noj tau dab phim nyuj vais thiaj li tuag. Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los mus rau tsoom phooj ywg, tsoom mloog sawv daws txhua leej txhua tus. Zoo siab uas hnub no kuv dab neeg Hmoob kuj rov qab npaj tau ib txog ntawm no es yuav muab coj los tham los yog piav rau peb sawv daws tau mloog ua ke nyob rau saum tshooj huab cua no thiab. Xws li nyob rau txoj no nws kuj yog muab tuaj ntawm ib tug yawm txiv, nws kuj yog tus muab tham qhia rau kuv thiab. Mas tus yawm txiv uas nws muab txoj no tuaj nws kuj hais rau kuv hais tias tub na, txoj no mas tsis yog hnov luag tej lwm leej lwm tus tham thiab piav rau yus. Yog yuav muab hais tiag tiag, yeej yog tau tshwm sim rau peb kiag ntag, tiam sis mas yus ho yog tus uas muaj hmoo zog thiab tsis tas li ntawd los ntshe tsis tau txog yus hnub mus, es yus thiaj li tsis tuag. Yog yuav muab hais los mus lawm txoj kev tsham zoov tsham tsuag yeej yog ib yam uas zoo kawg nkaus li thiab, tab sis mas nws kuj muaj txoj kev phom sij ntau tsav ntau yam uas peb paub tsis txog nyob rau hauv. Hnub no txiav txim siab muab txoj no piav rau koj es koj muab coj los tham rau sawv daws mloog ua ib qho kev paub los yog kev kawm rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los yog tsoom phooj cov ywg, cov uas nyiam nyiam mus tsham zoov tsham tsuag rau tej lub plawv zoov loj loj, mus rau tej lub vaj tsua los yog tej lub taw tsua siab siab txaus txaus ntshai ntawd, mas kom sawv daws ceev faj tiag tiag. Yam uas tsim nyog tua mam li tua, yam uas tsis tsim nyog tua no ces peb zam zoo dua no na. Es yog li no ib tsoom phooj ywg, cia kuv ho muab txoj no tham sawv cev li tus yawm txiv uas nws muab tham qhia rau kuv ntawd kiag, txhawm rau qhov kom peb sawv daws uas yog cov mloog thiaj li nkag siab los yog tau taub zoo nyob rau txoj no thiab no na. Mas tas li tus yawm txiv uas nws muab txoj no tuaj ces nws kuj hais tias, nyob rau lub sij hawm ntawd yog xyoo 1992, peb tseem nyob rau peb lub qub zog Noom Hiab. Nyob rau hauv peb lub zos hauv no kuj yog ib lub zos tsis loj pes tsawg na. Niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nyob tag nrho ntshe yuav muaj cheeb tsam li 23 los yog 24 yig tej no xwb. Mas txawm muaj ob tug kwv tij kwv npawg, ib tug no mas lub npe hu Lwm, Lwm no mas yog dab laug tub, ho Pob Tsuas no mas nws yog phauj tub. Sawv daws yeej nyob ua ke hauv zej hauv zos no ua kwv ua tij ua neej ua tsav li ntawd ua ntu zus los mus. Peb lub zos no kuj tsis yog ib lub zos kom loj loj tab sis mas kuj nyob muaj li peb plaub xeem Hmoob nyob ua ke hauv thiab. Txawm nyob los rau xyoo no txog rau lub caij sawv daws noj peb caug tag nrho, tej tub hluas los yog ntxhais hluas, hluas nkauj hluas nraug, sawv daws tab tom pov pob lom zem xauv npo ntawd, ces peb cov niag laus ho tsis muaj chaw ua si tsis muaj chaw lom zem, ces peb thiaj li tau sib yaum hais tias kom mus yos hav zoov no na. Ces thaum no txawm sib yaum thiab sib yaum ces kuv kuj yaum tau kuv ib tug, tus ntawd no mas yog yuav muab hais tiag tiag no mas hu ua yawg laus los yeej yog thiab, hu ua dab laug no los yeej yog thiab, vim rau qhov nws los kuj yuav peb ib tug phauj, tiam sis mas nws yog cov phauj ib nyuag kem zog lawm. Ho kuv ho los mus yuav kiag nws ib tug muam, tiam sis mas ho yog cov muam kem zog lawm thiab. Ces yuav hu nws ua yawg laus los yeej yog, yuav muab nws hu ua dab laug los yeej yog, qhov no ces nyob ntawm yus hu li cas los yeej tau, tab sis mas feem ntau ces kuv muab nws hu ua yawg laus xwb no na. Muaj ib tug yawg laus lub npe hu tias yawg laus Neej Vuam. Tus yawg laus Neej Vuam no mas nws muaj hnub nyoog ib yam kuv thiab ntag. Lub caij lub nyoog ntawd mas wb muaj hnub nyoog ntshe yuav yog cheeb tsam li 30 tawm xyoo ze rau 40 xyoo lawm. Ces nyob li ntawm kuv no mas kuv yog ib tug txiv neeb thiab kuv yeej txawj neeb na nyob rau lub sij hawm ntawd los mus rau niaj hnub tam sim no. Ho nyob li ntawm tus yawg laus Neej Vuam no mas nws kuj tsis txawj dab tsi thiab. Ces los txog rau lub sij hawm no ces kuv thiab tus yawg laus Neej Vuam wb thiaj li tau sib tham sib yaum hais tias wb tuaj mus yos hav zoov ua ke rau puag tim lub pob tsuas uas yog pob tsuas Kav Theej. Nyob rau ntawm peb zos ntawd mus rau sab nraum lub pob tsuas Kav Theej puag nraud no mas nws kuj yog ib qho deb kawg nkaus li thiab os. Mus ko taw kiag ntawm peb zos ntawm no mus rau puag sab nraum lub pob tsuas Kav Theej puag nraud no mas yeej yog ib tav su ntau thiaj li tuaj mus txog rau sab nraud. Mas nyob rau txoj kev uas yuav tuaj mus rau puag tim lub pob tsuas Kav Theej puag tid no mas, cov neeg nyob rau hauv peb zos yeej muaj ib txhia kwv tij na, lawv yeej tuaj mus ua teb yeeb sib nrhoj sib nrhav raws txoj kev ntawd. Muaj tej daim teb ces yeej ntsia ntsoov mus rau puag tim lub pob tsuas Kav Theej. Mas nyob rau lub pob tsuas kav thaaj no mas ib txwv tej niam tej txiv lossis yog sawv daws mus yos yos hav zoov, mas sawv daws yeej paub zoo hais tias nyob rau lub pob tsuas kav thaaj ntawd no mas nws tseem tshuav ib tug dab phim nyuj vais no na. Sawv daws mus yos hav zoov muaj tej tug mus kuj tsis raug hem, tiam sis mas muaj tej tug mus txog ntua rau puag tim lub taw tsua kiag xwb ces tus dab phim nyuj vais no yeej los hem ntag lauj. Yeej tab meeg quaj puag saum tej hau tsua mas ua nws hav yeem laws nrov xiv nkag puag tom pob ntseg. Muaj tej zaum cia li ua liab los mus co xyoob co ntoo, pom plhaw pem plhaw nrad, ua rau cov neeg mas yeej ceeb thiab khiav lawm coob leej ntau tus na. Cov neeg yeej paub hais tias lub pob tsuas kav thaaj no mas tseem tshuav ib tug dab phim nyuj vais nyob. Tiam sis mas nyob rau ntawm lub pob tsuas kav thaaj ntawd los rau sab tim no ib qho niag deb tsawv, yog hais tias tua phom nyob rau tej qho nraim ces twb tsis hnov lawm na. Nyob rau sab tim no mas nws muaj ib co pov roob, cov pov roob tim no mas nws yeej tuaj xyoob thiab nrog ntoo sib xyaw pes ntxaws ua ke rau hauv. Ces muaj muaj yij thiab muaj muaj ho huam, muaj muaj nraj kawg nkaus li. Ces nyob rau ib cheeb tsam ntawm cov pov roob no ces cov neeg yeej tuaj mus yos hav zoov hav heev, tua yij tua ho huam hav heev nyob rau ntawm cheeb tsam cov pov roob no. Mas ib txwv sawv daws yeej tuaj tua tua nas tua noog tua ho huam tua yij sab tim no mas yeej tsis muaj dab tsi los thab los zes sawv daws li. Tiam sis mas yog sawv daws mus txog rau puag tim lub taw tsua uas yog lub pob tsuas kav thaaj ntawd kiag ces tav caij tsaus ntuj nas txheeb yuav tuaj ntsuag qees ntawd xwb ces yeej los ua maum npua qhuav quaj puag saum tej hau tsua mas nrov ib nkag ziv rau puag tom pob ntseg li. Mas cov neeg yeej khiav coob leej ntau tus lawm. Kiag puag tim lub taw tsua tid ces yog sawv daws nyob nyob sawv daws mus txog ib zaug ces yeej tsis tshua pom hniav riam hniav txuas tshiab li na. Pom hniav riam hniav txuas ces phob xuav, tej nyuag nroj tsuag ub no ces yeej tsis pom yuav tuag tshiab tshiab qhov twg los yog tu tshiab tshiab qhov twg li. Cov neeg yeej tsis tshua mus ze li. Ces thaum no lauj, kuv thiab tus yawg laus Neej Vuam peb txawm sib yaum sib yaum ces thiaj li tau kuv thiab tus yawg laus Neej Vuam no thiab nrog rau Lwm thiab Pob Tsuas lawv, peb thiaj li tuaj mus yog plaub leeg. Ces peb lub hom phiaj no mas peb yeej tsis tuaj mus rau puag tim taw tsua kav thaaj puag tid, peb yeej hais tias peb tuaj tua yij thiab tua ho huam xwb. Peb txawm tuaj ib tav su peb thiaj li tuaj txog rau puag tim lub roob los yog ib cheeb tsam ntawm qhov chaw muaj muaj cov yij no na. Peb tuaj txog ntua ces peb twb tuaj kho tau chaw tsuag tsuag ua tau pheeb suab tsuag tsuag tag nrho lawm ces tav caij yuav luag tsaus ntuj uas yog lub sij hawm tab tom zoo zoo mus zov chaw yij no na. Ces thaum no lauj peb thiaj li tau sib faib ntag lauj, kuv thiaj li hais rau Lwm thiab Pob Tsuas nkawd. Lwm thiab Pob Tsuas nkawd no mas yog cov yau peb na, hnub nyoog ntshe yuav muaj cheeb tsam li 24 25 xyoo xwb. Nkawd ob tug no mas nyuam qhuav yuav poj niam tsis ntev na. Hais txog kev yos hav zoov hav tsuag xwb ces nkawd yeej yos tau kawg nkaus li lawm, tiam sis mas cov hluas no mas muaj ntsis plhom moj. Ces thaum uas peb ua tau pheeb suab tag ntawd peb txawm muab sib faib ces kuv thiaj li hais rau tus yawg laus Neej Vuam no hais tias yuav mus li cas. Yawg laus Neej Vuam hais rau kuv hais tias ua li no, peb twb tuaj txog rau qhov no ua tau pheeb suab li no tag lawm ces sib faib kuv taug nqaj qaum roob no rau pog pem, seb koj ho puas mus nrad, yog koj tsis mus nrad no los koj txiav ntawm ko rau tom phab niag ntav zag tom ko, es cia uas Tub Lwm thiab Tub Pob Tsuas nkawd ua ke ntawd rau nram tw roob nrad, nkawd mus puag nrad seb nrad puas muaj chaw ho huam pw li cas. Ib txwv mas sawv daws tuaj yos yos mas nrad ho huam yeej pw pw kawg nkaus li thiab ces cia nkawd ob tug hluas nkawd mus ua ke xwb, ho wb ob tug laus no ces sib faib nyias mus nyias los tau. Tus yawg laus Neej Vuam txawm hais li no rau kuv ces kuv thiaj ua li ntawd los ua. Ces thaum no kuv thiaj li hais rau Lwm thiab Pob Tsuas nkawd hais tias Lwm thiab Pob Tsuas na, ua li no na, tam sim no ces yuav tsaus ntuj lawm thiab peb yuav sib faib nyias mus nyias los kuj yog ib qho uas nyuaj thiab ces tam sim no neb ob tug hluas neb mus ua ke xwb, ho wb ob tug laus no ces wb sib faib ib leeg mus ib qho. Neb mus raws phab niag tw roob no rau nrad seb nrad puas muaj ho huam pw, yog muaj ho huam pw no ces neb zov na, neb zov seb ho huam ya rau qhov twg ib chim mus kab thiaj li pom. Ces nkawd kuj tias ua li ntawd los ua no ces nkawd txawm taug phab niag tw roob ntawd rau nrad lawm. Ho kuv ces txawm nqis ntawd rau puag tom sab niag ntav zag mus rau sab tod ces dej yeej ntws ces nrov nrov kawg nkaus li no na. Ho nyob li ntawm tus yawg laus Neej Vuam ces txawm nce raws phab niag nqaj qaum roob ntawd rau pog pem lawm. Ces thaum uas kuv mus txog rau tod ces kuv txawm mus pom ib qhov chaw na, qhov chaw tod mas yeej tseem pw tshiab tshiab ntag. Kuv mus pom qhov chaw ntawd ces kuv xav tias ib pliag ces tej zaum yeej yuav rov qab los pw rau ib cheeb tsam no ntag. Ces kuv txawm mus zaum tod zov lawm. Ces peb ho los mus hais txog rau ntawm uas Lwm thiab Pob Tsuas nkawd. Thaum sib faib li no ces Lwm thiab Pob Tsuas nkawd thiaj li taug phab niag nqaj qaum roob ntawd rau puag nram tw roob puag nrad lawm ces thaum nkawd mus txog rau nrad ces nkawd yeej pom tej chaw yij thiab ho huam raub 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 ces yeej ua nws txaij zees li os. Ces nkawd mus txog rau nrad ces nkawd txawm mus pom ib nyuag koog, koog ntawd mas tuaj ob peb tsob ntoo, ntxim li hais tias yij thiab ho huam yuav pw. Nkawd thiaj li mus nyob ntawd zov, tiam sis mas nyob rau cheeb tsam nkawd nyob ntawd no tuaj tuaj xyoob sib xyaw pes ntxaws no na. Nkawd txawm mus zaum ntawd zov lauj, zaum ntawd pheej xuav yij thiab xuav ho huam ib pliag ces yij thiab ho huam pheej quaj teb thiab quaj teb ces nkawd thiaj li hais tias nyob qhov no los nyob no ces nkawd thiaj li txiav txim siab zaum qhov ntawd. Nkawd twb mus zaum zov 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 ib pliag kab tsaus ntuj quaj ntsuag qees twb tav caij qaib nce chaw pw ntsuag qees lawm. Ua cas cia li ntsiag to tsis hnov yij thiab ho huam quaj qhov twg yuav los ya nce chaw pw li. Ces nkawd thiaj li sab laj hais tias, Ob, tsis muaj yij pw ib cheeb tsam no ces wb rov qab rau pem chaw, tsaus ntuj lawm. Nkawd nyuam qhuav sib tham li no sawv tsees tig kiag xub ntiag yuav rov qab los rau pem chaw pem no xwb ces txawm tuaj kiag ib nthwv cua puag nram tw roob los yog puag nram nkawd nrab qaum puag nrad tuaj no na. Txawm tuaj kiag ib nthwv cua nrov voog nrad tuaj ces yeej tuaj cov cua ua nws txias zias rau nkawd ntag. Thaum no yeej ua rau nkawd ib ce mas yeej xob vog xob vog li no. Ces nkawd txawm hais tias, Ua, tsis yog ntuj yuav los nag los yog li cas ne? Txawm xav li no xwb ua cas tos nco xwb, txawm siv cia li txais xyoob txais ntoo nrov rig ruag rig ruag rig ruag nrad los, txais saum cov ntsis ntoo nrog rau cov ntsis xyoob los ces rig ruag rig ruag los mus ces nkawd mloog ces npaum nkaus li yog ib pab tsiaj los yog xyov yog dab tsi li lus ua rig ruag saum ntsis ntoo. Ces thaum no nkawd thiaj li rov qab tig loo los mus xam saib seb yog dab tsi no ces nkawd tig loo los saib ces ua ib tug niag dub nciab luaj nkaus li ib tug liab, mas plhaw xyoob plhaw ntoo nrad los ua nws ntoo mas co qis txoog pom yim pliag yim pliag li ntawd. Ces thaum no Lwm yog tus nqa rab phom plav na, Lwm thiaj li hais rau Pob Tsuas tias, Ub, npawg Pob Tsuas, liab os. Hais kiag li no rau tus npawg Pob Tsuas xwb ces ua cas niag nrad cia li nres kiag lawm no na. Niag nrad cia li nres kiag rau saum cov niag ntsis ntoo ib qho niag ntxhov tsawv, tab sis mas yeej paub hais tias tus ntawd no mas nws los nres saud lawm. Ces thaum no Lwm txawm hais rau Pob Tsuas tias, Npawg Pob Tsuas, niag liab los nres saud lawm os, kuv tua na. Pob Tsuas hais tias, Puas yog liab mas? Lwm kuj hais tias, Yog ntag, kuv twb pom los nrad los ces niag dub nciab zoo nkaus yog liab ntag, txais txais ntoo nrad los ces yeej yog liab xwb. Ces thaum no Pob Tsuas txawm hais tias, Koj rab phom yog phom plav ces koj tua no. Ces thaum no Pob Tsuas thiaj li rub rhe Pob Tsuas rab phom, mas hais lo lus tag nrho Pob Tsuas rab phom ntawd mas yeej yog rab phom 15 teg os. Thaum lawv ua tsov ua rog ces yeej khaws cia thiab muab zais cia los txog rau hnub ntawd. Ces thaum no Lwm thiaj li plhws plhuav Lwm rab nyuag hab phom ntawd na, cov phom 15 teg no mas yeej plhws yooj yooj yim xwb. Lwm txawm plhws kiag tus hab tam sim ntawd ces Lwm thiaj li tsa loo rau tauv niag uas tsaus tsaus nrog rau cov niag nplooj ntawd na. Tsa loo rau tauv niag ntawd ces Lwm txawm nyem muaj peb plaub phom sib law liag, poob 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 li ntawd xwb ces poob nrov rig ruag rau hauv paus, ntog nrov vij voog rau nrad. Ces thaum no Lwm thiaj li, Ub, raug lawm lauj, poob nrad lawm lauj no ces wb mus khaws. Hais li no rau Pob Tsuas ces Pob Tsuas kuj tias, Mus ces mus xwb. Ces thaum nkawd nqis pem no mus nrhiav ces xyov yog nws poob nws dov mus nws li cas na, txawm mus poob rau lub niag pob ntoo sab nrad ces mus thaiv qhov niag sab nrad lawm. Nkawd mus nrhiav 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 ces thaum no Lwm ho yog tus tsis pom, Pob Tsuas ho yog tus mus pom, ua cas nyob rau nram qab pob ntoo. Ces thaum no Pob Tsuas txawm mus khaws tau coj los saib ces ua cas tsis yog tus liab, yog tus maum kawv xwb. Pob Tsuas thiaj li hais rau Lwm hais tias, Ab npawg Lwm, koj hais tias liab hais tias liab no ua cas nws yog liab os, niag maum kawv xwb los sav, koj tsis ua twb zoo saib xwb pob. Pob Tsuas txawm hais li no rau Lwm, ces Lwm txawm tias, Ua, cas yuav dag tag npaum, niag loj tag npaum li ntawd nws yog maum kawv los cas, loj li loj na, niag liab ho. Ces thaum no Pob Tsuas txawm hais rau Lwm hais tias, Liab liab koj saib no na, niag me quav tag npaum no niag maum kawv xwb na no ne. Ces thaum no Pob Tsuas txawm khaws nkaus tus niag maum kawv nqa kiag rau Lwm saib ces ub, Lwm thiaj li, Ub, yog ua li cas puag ta plhaw saud mas nrov rig ruag, kuv xav tias yog liab no, tib tug dub nciab xwb ne, ua cas yog niag maum kawv xwb. Ces thaum no Pob Tsuas thiaj li tias, Niag maum kawv xwb, koj tsis ua twb zoo saib xwb, koj niam ob peb phom nkaus. Niag maum kawv xwb mas koj tsis tsom tib teg qoo qoo tib phom rau xwb na, twb tsis nkim koj cov mos txwv. Pob Tsuas txawm hais li no rau Lwm ces Lwm kuj luag luag ces Lwm tias, Xav tias yog liab thiaj li xav tias ob peb phom kom tuag kiag no tab sis ua cas yog niag maum kawv xwb, kav liam nqa pais coj mus seb, uas mus txog pem seb nkawd ob tug laus nkawd ho tua pom tau dab tsi no ces nkawd txawm muab niag maum kawv no kwv los mus tsev. Ces tas li uas Pob Tsuas hais na, thaum nkawd kwv tus maum kawv no los mus xwb ces ua cas niag maum kawv no ob sab tes mas dai dai khaub kawg nkaus li no na, tas li Pob Tsuas hais os. Thaum nkawd kwv nrad los mus ces Pob Tsuas yog tus kwv, Pob Tsuas muab nws kwv rau nraum nrab qaum na, tuav tus niag kwv tw ces lub niag cev los yog lub niag taub hau dai vias rau sab niag nrab qaum sab nraud. Ces Pob Tsuas hais tias los nrad los mas sab niag tes mas dai khaub dai nplooj xyoob nplooj ntoo, dai tej nyuag hmab heev heev kawg nkaus li, mas dai tej teg tej teg mas tus uas maum kawv ntawd mas plam plho plam plho los nplawm Pob Tsuas nrab qaum nrov nphooj nrov nphooj rau Pob Tsuas nrab qaum xyov yog pes tsawg zaus nkaus lawm. Ces nkawd kuj los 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 nrad los txog ntua rau pem chaw pem no ces kuv thiab tus yawg laus Neej Vuam wb twb tsis tau los. Nkawd twb los rauv tau qhov cub, nkawd twb los muab tus maum kawv ntawd plhov tag, tab sis mas nkawd tsis tau phais na, nkawd nyuam qhuav plhov tag xwb ces kuv txawm los txog ua ntej. Kuv los txog ua cas nkawd plhov niag maum kawv. Kuv txawm nug nkawd tias ua cas neb ho tua tau niag maum kawv. Ces thaum no Lwm txawm hais rau kuv tias puag ta wb mus zov ho huam nrad tab sis mas yuav tsaus ntuj ces tsis muaj ho huam los pw chaw ces wb tig loo los ces ua cas niag maum kawv no cia li txais txais ntsis xyoob ntsis ntoo los txog rau saud ces wb txawm tib phom rau ces tau niag maum kawv no. Ces kuv thiaj li hais rau nkawd tias, Ub, neb yog hmoov zoo kawg yog, neb mus zov tus me tab sis mas tau tus loj. Nkawd kuj tias, Xyov ua cas niag maum kawv no cia li los thawj wb, twb yuav tsaus ntuj tiag tiag xyov nws mus dab tsi los a. Kuv tias, Ab, tau li ko lawm ces zoo los mas, tab sis mas tus maum kawv no mas kuv tsis noj na. Kuv yog ib tug neeg txawj neeb ces hu ua aub los mus rau liab, maum kawv los mus rau mab tej no ces xyov yog ua li cas kuv cia li tsis haum. Kuv noj thaum twg ces kuv yeej xeev siab mas ua rau yus tsis tau zoo nyob li. Mas yog noj thaum twg mas yus mas xav ub xav no ntau ntau ces yus noj tsis tau li, noj ces zoo nkaus yus cia li yuav ntuav yuav ntuav no ne. Ces kuv cia li tsis haum cov tsiaj no. Kuv noj ces noj los mus rau yij ho huam qaib, los mus rau nqaij npua, nqaij nyuj nqaij twm tej no xwb. Hu ua tej nyuag tsiaj uas yog zoo li aub thiab mab thiab plis, mab los mus rau liab tej no ces kuv yeej noj tsis haum li ces kuv yeej tsis noj ib txwv los txog rau niaj hnub tam sim no no na. Nyuam qhuav sib tham li ntawd xwb ua cas tus yawg laus Neej Vuam txawm sib hnoos hnoos los tshwm pem lawm thiab. Tus yawg laus Neej Vuam los nws kuj zov tsis tau chaw dab tsi li thiab ces txawm los ces los txog ces txawm los sib ntsauv zov lub niag qhov cub. Ces tus yawg laus Neej Vuam los txog ces nws kuj los nug nug hais tias, Neb tua maum kawv li cas? Ces nkawd txawm muab piav raws nraim li nkawd piav qhia rau kuv no na. Ces tus yawg laus Neej Vuam no los xyov yog ua li cas hmo no ces nws cia li muaj tus ua nws siab thiab los xyov ua li cas nws cia li tsis noj tus maum kawv no no na. Ua cas nkawd twb muab tus maum kawv no tseev tag, nkawd muab coj los mus ci txhiab dab dab yeej rog rog na. Nkawd coj los mus ci rau ntawm qhov cub ces cov roj yeej nrog nrov txig txeg txig txeg rau qhov cub mas yeej ua rau tsw qab rog ntxiag xwb. Tab sis mas xyov yog ua li cas yus tsis nyiam ces yus cia li tsis noj. Ho tus yawg laus Neej Vuam no los nws cia li tsis noj thiab nyob rau hmo no na. Ib txwv no mas yeej noj tab sis mas xyov yog ua cas hmo no nws cia li tsis noj, muaj tus ua siab thiab los xyov ua li cas. Ces thaum no Lwm thiab Pob Tsuas nkawd txawm muab tus maum kawv no ci tau siav. Ces peb txawm noj hmo ces kuv noj mov ntxuag dej, ho tus yawg laus uas Neej Vuam no ces nws mus tho tau ob peb lub niag plawv kav theej coj los txog ces nws muab cov niag plawv kav theej ntawd tev ces ntsw ntsev noj xwb yeej tsis ci li os. Peb txawm noj hmo tag nrho na, nkawd mas yeej noj qhuas noj qhuas hais rau wb hais tias kom wb nrog nkawd noj. Lub caij no ces mab thiab maum kawv rog rog lawm, mas noj mas qab tshaj plaws li. Nkawd yeej noj qhuas noj qhuas yaum kom wb cia li nrog nkawd noj xwb, tab sis mas kuv yeej ib txwv tsis noj ces kuv tsis noj no na. Mas nkawd yeej yaum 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 tus yawg laus Neej Vuam no kom nrog nkawd noj, tab sis mas yawg laus Neej Vuam saj kiag me me xwb ces yawg laus Neej Vuam noj tsis tau li thiab. Yawg laus Neej Vuam tias, Ua cas ntu no pheej hnov zoo nkaus tsw tsw ntxhiab noj tsis tau. Ces tus yawg laus Neej Vuam cia li tsis noj thiab ces ob tug laus txawm cia li tsis noj no na. Ces thaum no lauj peb txawm noj hmo tsuag tsuag tag nrho ces peb thiaj li pw kiag. Peb pw ces nyuam qhuav pw zoj xwb, twb tsis tau tsaug zog na, ua cas txawm siv pib tuaj cov cua txias txias lawm ntag lauj. Ua cas tuaj cov cua no ua rau yus mas sawv pob qav kaws ntsuab qees ho yus lub me qhov cub uas rauv rau nram taw txaj ntawd ces yeej ua nws txim taws ya liab pes vog lawm. Thaum kuv pom kiag cov txim taws ya liab pes vog ntawd xwb twb ua rau kuv xoob siab zog lawm no na, kuv mas yog ib tug neeg txawj neeb, twb ua rau kuv xoob siab zog lawm, ua rau kuv twb ceeb thiab ntshai tsawm tsawv lawm. Kuv twb xav twj ywm hauv siab tias ua, ua cas nyob nyob cia lam tuaj cov niag cua txawv txawv li no ne. Kuv nyuam qhuav xav zoj li no xwb ces ua cas tos nco xwb txawm siv txais xyoob txais ntoo ncab ncab pem peb taub hau pem nrag los nrov rib ruaj rib ruaj rib ruaj rib ruaj npaum nkaus li yog liab los yog dais txais ntoo xwb. Mas cov ntsis ntoo mas yeej nrov rig ruag rig ruag npaum nkaus li yog cov tsiaj loj loj plhaw xwb no na. Ces thaum uas plhaw nrov rig ruag saud xwb ces kuv txawm hais rau nkawd tias, Ub, dab tsi? Muab teeb coj los kab saib seb yog mab los yog dab tsi. Kuv nyuam qhuav hais kiag li no xwb ces thaum no Pob Tsuas txawm siv lauj rhe tau lub teeb teb tsom ntawd rau saud ces pom cov ntsis ntoo co nto nrov rig ruag rig ruag ntawd rau pem lawm. Ua cas nres zog pem xwb ces quaj pem ntag lauj, ua maum npua qhuav quaj pem mas npaum nkaus li yog ib tug maum npua qhuav quaj saud tuaj lauj. Thaum no kuv thiaj li paub meej meej hais tias yog dab phim nyuj vais lawm lauj. Kuv thiaj li nug kiag nkawd hais tias, Ob tug hluas, neb puas tau ua dab tsi qhov twg yuam kev li cas mas? Ces nkawd co co hau xwb nkawd tias, Ub, wb tsis tau ua dab tsi li thiab tiag. Thaum no ces nkawd yeej paub tias yog dab phim nyuj vais lawm thiab os. Ces kuv txawm hais rau nkawd tias, Ub, tsis tau lawm na, tus no mas nws yog tus i lawm. Sib tham kiag li no xwb ces koj los yeej nkag siab, kuv los yeej paub lawm hais tias, Ub, yog tus ntawd lawm. Kuv thiaj li hais rau lawv tias, Ub, peb thov na, peb thov seb nws ho puas tsum. Thaum no ces thiaj li txhos caug ntua thov na. Yus yog txiv neej yawg, hais lo lus tag nrho kuv yog ib tug txiv neeb txiv yaig ces kuv yeej paub khawv koob me ntsis me ntsis thiab, tab sis mas yus ho tsis paub los mus rau feem uas yuav tua tej dab uas nyaum nyaum li no ne. Yus tsuas yog paub ua khawv koob daws dab me ntsis me ntsis, daws tej nyuag dab tsuag tsuag tej no xwb, khawv koob ua luag tej no xwb. Kuv txhos caug ntua thov ces kuv yeej thov tag nrho txhua tsav txhua yam hais tias, Ob, peb tuaj yos hav zoov hav tsuag, es txawm yog ho tau ua dab tsi qhov twg ho siab koj ho ua tsis yog kev yog cai lawm no los thov koj ho zam lub txim pub es txhob los ua kub ua ntaiv li ko rau peb lauj. Nyias nrhiav nyias noj, nyias nrhiav nyias haus lauj. Kuv yeej thov txhua tsav txhua yam tag nrho los ua cas ob tsis tsum li lauj. Ces ob thaum no peb ntshai heev lawm lauj, tsis pom qab yuav ua cas, thov tag nrho los tsis tsum. Kuv tias tsis tau lawm na, tam sim no ces peb muab peb cov khau coj los hlawv seb nws ho puas nyoo xwb na. Ces twb yog zoo na, zoo qhov uas tus Pob Tsuas no na, tus tub Pob Tsuas no nws tuaj ces nws ho nqa tau ib sab niag khau, sab niag khau ntawd mas yog cov niag khau uas peb tias khau khiab, tab sis mas nws rau ib sab niag khau ntaub thiab no na. Ces nws nqa ob sab no tuaj ces thaum no kuv thiaj li tias muab koj sab khau khiab hlawv kiag tam sim no na. Ces tus tub Pob Tsuas no nws thiaj li muab kiag nws sab khau khiab coj los hlais kiag ib daig luaj nkaus li peb nti pov rhees rau hauv qhov cub. Ces ua cas thaum nws pov rhees nplaig nyuag uas khau khiab rau hauv qhov cub hauv kub hnyiab tsw yees ntxiag ntawd xwb ces ua cas lub suab ntawd cia li nrov deb zus deb zus deb zus lawm. Tsis hnov plhaw xyoob plhaw ntoo li os, cia li hnov zoo nkaus li yog tej noog dab tsi quaj deb zus deb zus deb zus rau puag nrad lawm. Tib pliag ntshis xwb sab niag khau khiab ntawd kub hnyiab tag nrho na, qhov uas muab pov rau hauv kub hnyiab tag nrho, tsis muaj qhov tsw tsw lawm. Rov qab quaj los ze zus ze zus ze zus los ces ua yuj, tsis paub hais lauj, los diaj xyoob diaj ntoo koj kab teeb rau yeej tsis pom dab tsi li ntag. Tiam sis mas ceg xyoob ceg ntoo ces co nrov voog pem nrov voog nrad. Mas txiv neej yawg ces ntshai ces kuv thiaj li ntshai zaum no tiag tiag li ntag na. Hais txog tus dab hav zoov no mas leej twg tsis tau ntsib mas yuav hais tias tej zaum dag xwb. Tiam sis mas yus mas pom li no lawm mas ua rau ntshai los txog rau niaj hnub tam sim no, mus yos hav zoov hav tsuag ces yeej tsis tau luag mus deb li lawm. Kuv tias tsis tau lauj, rov qab muab koj sab khau coj hlais dua ib qho ntxiv na. Tus tub Pob Tsuas no rov qab hle kiag nws sab khau coj hlais kiag ib qho luaj nkaus li peb nti pov rhees rau qhov cub. Ua nws rov qab tsw yees kub hnyiab ntxiag, lub suab ntawd rov qab nrov deb zus deb zus deb zus deb zus rau puag nram ub lawm. Kuv tias tsis tau, peb cia li mus tsev. Ces thaum no ces lawv los ntshai thiab ces thiaj li mus los mus lauj no ces tu nra tsuag tsuag tam sim ntawd ces peb cia li maub kab teeb los mus li lawm no na. Ces thaum peb los mus ces yeej yog ntshai kawg nkaus li na, ke los ke fiv yeem lauj, yeej ke los ke fiv yeem kom nrog pov hwm pov yawm yus los mus txog vaj txog tsev mam li pauj ib tug tsiaj rau. Yeej ke los ke fiv yeem li ntawd peb los hla dhau plaws ob lub hav rau sab tim no xwb ces quaj kiag caum peb qab ntag lauj. Ces quaj kiag caum peb qab ces zoo nkaus los ze zus ze zus caum yuav tau peb tiag tiag lawm ces kuv thiaj li hais rau tus tub Pob Tsuas no tias, Tub na, tsis tau lawm na, muab koj rab phom coj los tua kiag tam sim no xwb, tsis hais dab tsi ntau tua peb phom, yog hais tias nws tseem caum peb thiab ces peb twb yog plaub leeg nkaus peb kab teeb ces tua xwb ntag. Ces thaum no tus tub Pob Tsuas ntawd nws thiaj li plhws kiag nws rab phom ces nyem kiag peb phom tam sim ntawd nrov poob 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 tag nrho xwb ces ua cas lub suab tid cia li nres kiag tid lawm. Ces peb yeej zaum tim no tos thiab ntag, peb tias yog los ces peb cia li twv nws peb tua nws ntag no ces ua cas peb zaum tim no tos ua cas nws tsis los lawm thiab, nws quaj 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 ib pliag ces zoo nkaus nws cia li rov qab rau puag tim ub lawm. Ces thaum no peb mam li khiav nrad los mus tshwm rau pem Hmoob ib daim teb yeeb pem no ces peb mam li taug kev ntawd los mus tsev. Peb los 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 txog ntua rau tim qab zog xwb ces ua cas lwm txawm siv cia li ntuav no na. Lwm cia li ntuav txaws txua nrov iab tam sim ntawd ces peb thiaj li nug tias, Yog li cas rau koj? Lwm tias, Ub, xyov ua cas los txog qhov no kuv cia li hnov xeev siab ceev ceev ces kuv cia li ntuav xwb. Ces lwm ntuav kiag ib pag rau qhov ntawd, peb los rau pem ntej zog yuav luag txog kiag pem qab zog tiag tiag, peb twb yuav nkag rau hauv zos. Lwm rov qab cia li xeev siab ceev ceev xeev siab ceev ceev ces cia li ntuav, ntuav nrov iag nrov iag nrov iag ces thaum no peb kab teeb saib kiag ces ub, ua cas lwm ntuav tau ib co niag txawv tag npaum li. Tsis paub hais los ntuav tau ib co niag zoo nkaus cov niag plaub dev los yog plaub nyuj na, cov niag ntev ncuav ntev nkaus li ob yag tes ob yag tes dub nciab, cov niag plaub mos mos kawg nkaus li. Ces thaum no pom txawv lauj, kuv thiaj li nug hais tias, Lwm, koj noj dab tsi ua cas koj yuav ntuav tau cov niag txawv tag npaum li ko na? Ces Lwm hais tias, Ub, tsis paub li thiab tiag, kuv yeej tsis tau noj dab tsi li as, ua cas kuv yuav ntuav tau ib co niag txawv tag npaum no? Lwm cia li hais tau lub niag suab tuag tsus li no lawm, kuv tias, Ub, tsis tau na, peb kav tsij mus tsuag tsuag kom txog rau pem zos na, xyov yog muaj dab tsi tshwm sim rau peb li lawm, tsis paub li ces kav tsij tsuag tsuag. Ces peb txawm nkag nplho los txog rau pem zos pem no ces los txog ntua peb tej ncaj qha los mus rau pem Lwm lawv tsev na. Lwm yog tus mob ces peb tej ncaj qha rau pem Lwm tsev. Los txog ntua pem tsev nkag nplho hauv tsev xwb ces Lwm rov qab ntuav txaws txua rau hauv tsev ces ntuav tau tib co plaub dub nciab ua li hais ntawd xwb, nrog rau mov ua dog ua dig, tiam sis mas cov mov no mas yog cov tsawg no na. Ces thaum no lauj los ntuav txaws txua rau hauv, Lwm poj niam sawv tsees los kab teeb saib, Ub, ua cas yuav txawv luaj li. Ces Lwm hais tias, Ub, kuv tsis tau li lauj, ua cas kuv hnov zoo nkaus hauv siab ceev ceev thiab zoo nkaus kuv cia li ua pa tsis nto li lawm. Thaum no ces thiaj li tias tsis tau, yog li ntawd ces mus nrhiav tshuaj coj los rhaub rau Lwm haus. Ces Lwm poj niam mam li mus tsa niam pog thiab txiv yawg nkawd, ces niam pog txiv yawg nkawd tuaj txog saib kiag cov uas Lwm ntuav ntawd xwb ces, Ub, yog ua li cas tiag, tsis paub li lawm. Peb hais tias hmo no peb mus yos hav zoov ces peb raug tus tsiaj ntawd los hem, ces peb khiav khiav los txog rau nram qab zog ces Lwm cia li ntuav li no xwb, tsis paub tias xyov yog ua li cas. Ces Lwm txiv mam li mus nrhiav tshuaj, Lwm niam mam li mus nrhiav tshuaj, nrhiav tshuaj twb los tsis tau txog ces Lwm twb tias, Ub, mob mob kuv plab. Ces Lwm twb mus plob sab los yog tias mus tawm rooj. Lwm mus tawm rooj ces Lwm cia li mus hais lo lus qias neeg na. Lwm mus tawm rooj los yog mus tso quav ces tsis yog tso tau quav lawm, tso tau ntshav lawm xwb ntag. Ces Lwm txawm mus tawm rooj ob zaug kiag xwb ces hais lo lus qias neeg, hais lo lus siab, Lwm txoj hnyuv qhov quav ntawd na cia li, xyov yog nws ua nws li cas cia li hlauv los kiag ntev thaj tsam li ib tug ntiv tes no ces Lwm cia li mob plab ceev ceev ntawd ces Lwm cia li tuag nyob rau hmo no lawm. Ces ua rau peb yeej ntshai kawg nkaus li thiab. Thaum no Lwm niam Lwm txiv yeej quaj quaj thiab Lwm poj niam yeej quaj kawg nkaus li, lawv nug peb ces peb yeej tsis pom qab yuav teb li cas li na. Peb tsuas tias, Ub, peb mus yos hav zoov ces ntsib li no li no xwb. Ces thaum no tsis pom qab yuav ua cas lawm ces peb thiaj li muab sib tham tias ua li no, hais tsis hais Lwm tuag li no lawm ces cia peb cov mus yos hav zoov ua ke no peb mam li sib pab nyuj sib pab npua los mus ua Lwm lub ntees. Es cia Lwm poj niam thiab niam pog thiab txiv yawg lawv tuaj nyiaj txiag xyab ntawv ub no. Muab sib tham li no ces thiaj ua li ntawd los ua lauj, hais tsis hais nws tuag li no lawm ces kawg ua li ntawd. Ces thaum no ces peb thiaj li tau muab lwm pam na, peb muab pam tau kiag peb hmo xwb, peb muab lwm coj mus zais kiag. Lwm nyuam qhuav tuag kiag tau ob tag kis xwb na, los yog hais tias peb coj mus zais kiag tau li ob tag kis ntawd xwb na, twb tsis tau puv peb tag kis ces nyob rau hnub ob ntawd thaum tsaus ntuj kiag xwb ces ho cia li los ua mob kiag rau Pob Tsuas ntag na. Hmo no ces Pob Tsuas thiab Pob Tsuas poj niam nkawd noj hmo tag nrho xwb, Pob Tsuas nyuam qhuav sawv tsees ntawm lub rooj mov xwb na, ua cas Pob Tsuas cia li xeev siab ceev ceev ces ntuav nrov iab tam sim ntawd, nrov tsuag rau sab tom rooj mov sab tod. Pob Tsuas niam thiab Pob Tsuas txiv nrog rau Pob Tsuas poj niam lawv twb tsis tau tsau plab na, lawv tseem zaum ntsuag qees tom rooj tom no, ua cas Pob Tsuas cia li ntuav nrov iag li ntawd. Ces thaum no ces Pob Tsuas poj niam thiaj li nug tias, Ua li cas rau koj na koj txiv, ua cas koj ho ntuav? Ces Pob Tsuas tias, Ub, tsis paub li, xyov ua cas kuv cia li xeev siab ceev ceev ces kuv cia li ntuav xwb. Mas nyob rau hmo no mas Pob Tsuas lawv ho ua tau ib co niag taum coj los noj ntxuag mov. Cov taum ntawd mas muaj ib co ua taum tsuag, ho ib co no muab coj los kib ces noj ntxuag mov no na. Hmo no ces lawv txawm noj li no tag ces ua cas Pob Tsuas txawm cia li ntuav ces kuj xav tias tej zaum yog noj cov ntawd tsis haum plab ntuav xwb. Ua cas ntuav kiag zaum ntawd tag nrho, Pob Tsuas nyuam qhuav ncaj qha mus zaum kiag tim txaj, nyuam qhuav tham pem tsis ntev xwb, tham kiag ob peb nyuag lo pem nrog Pob Tsuas poj niam xwb ces ua cas Pob Tsuas txawm cia li ntuav nrov iag tam sim ntawd thiab. Ntuav nrov iag tam sim ntawd ces ntuav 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 ces tib pliag ntshis xwb ces cia li tawm ib co niag plaub dub nciab zoo nkaus li yog ob hnub thaum uas lwm ntuav ntuav lwm tuag ntawd. Ces thaum Pob Tsuas ntuav tau cov niag plaub dub nciab li no ua rau Pob Tsuas kuj ntshai heev thiab lauj. Pob Tsuas thiaj li hais rau Pob Tsuas poj niam tias, Ub, koj niam thiab niam thiab txiv, nej los saib qhov no seb ua cas kuv ntuav tau ib co niag phem luaj li. Thaum no ces Pob Tsuas poj niam thiab niam pog thiab txiv yawg nkawd mam los mus saib kiag ces ub, ntuav tau cov niag txawv dhau lawm. Lawv nug hais tias, Koj noj dab tsi ua cas koj ntuav tau cov niag txawv tag npaum? Pob Tsuas tias, Ub, tsis tau noj li na. Kuv yeej nrog nej noj mov li no thiab xwb, kuv tsis tau noj tej yam ua plaub tag npaum li no na. Ces thaum no txhawj lauj, Pob Tsuas txiv thiaj, Ub, tsis tau na, zoo li no ces peb coj koj mus rau pem hlob kom hlob pab saib seb yog tim qhov twg. Pob Tsuas txiv thiaj li coj kiag Pob Tsuas tej ncaj qha mus rau pem tus hlob, tus hlob thiaj li txhij qhua saib kiag nyob rau hmo no no na. Tus hlob txhij qhua kiag saib tag nrho xwb tus hlob paub kiag tias, Ob, yog peb sawv daws uas yog Pob Tsuas thiab peb sawv daws mus yos hav zoov mas peb mus tua tau ib tug tsiaj txawv txawv coj los noj lawm, mas thiaj li ua rau muaj mob muaj nkeeg li no. Tus tsiaj no mas yog ib tug tsiaj nyaum na, hais lo lus tag nrho hais tias yog ib tug tsiaj nyob rau saum tej hauv tsua xwb. Txawm hais kiag li no lauj. Ces nug kiag Pob Tsuas, Pob Tsuas thiaj li, Ob, peb mus yos hav zoov mas tua tsis tau dab tsi, tab sis mas kuv thiab npawg Lwm wb na, wb mus zov ho huam puag nram qab roob ces nws tua tau ib tug niag uas maum kawv. Ces coj niag maum kawv ntawd coj los plhov tag ces muab ci peb noj hmo tag ces cia li tshwm sim tej nyuag teeb meem txawv txawv li ntawd rau peb, peb nyob tsis tau ces peb khiav los tsev. Peb los txog li ntawd ces tus npawg Lwm thiaj li tuag li no lawm thiab xwb. Ces thaum no thiaj li nug hais tias yuav li cas thiaj zoo, tus txiv hlob tias, Ub, tsis paub yuav cas li thiab tiag. Peb cia li muab uas tus tub Pob Tsuas no pleev kiag qab lauj kaub, peb muab nws hloov kiag chaws kiag qhov tsev xwb, mas seb pab puas tau lawm xwb lauj. Ces thaum no lawv thiaj li muab Pob Tsuas pleev kiag qab lauj kaub tam sim ntawd ces lawv muab Pob Tsuas chaws kiag qhov tsev, coj Pob Tsuas mus nyob pem ib tug txiv ntxawm. Tab sis mas yeej pab tsis tau li na, coj Pob Tsuas mus nyob pem tus txiv ntxawm los Pob Tsuas yeej xeev siab ces ntuav ua iag li, ntuav ces ntuav tau tib co plaub li ntawd xwb. Mas tsis paub hais tias xyov yog cov plaub ntawd ho cia li tawm hauv Pob Tsuas lub plab los tau li cas no na. Es ua cas tawm tsis txawj tag li, tib co plaub mos mos ntev nkaus li ob yag tes los yog ib tug ntiv tes no mas dub nciab li ntawd, ntuav ces tib co plaub li ntawd xwb. Hmo no rov yav rau thaum yuav kaj ntug, Pob Tsuas cia li raws plab ces raws plab tib pliag ntshis pom kev kiag huv zog ntawd xwb ces Pob Tsuas tso quav ntshav ces Pob Tsuas cia li tsis tau ces pom kev neeg zej zog sawv ntsuag qees xwb ces Pob Tsuas cia li tuag lawm thiab. Ces thaum Pob Tsuas tuag kiag li no lawm ces yeej ua rau peb mas ntshai kawg nkaus li thiab na. Kuv los yeej tsis tau luag li thiab lauj, thaum no mas kuv yeej ntshai kawg nkaus li, yeej thov cov kev txwj laus neeg los yog kuv yawg lawv cov uas txawj khawv koob Lawv yeej ua khawv koob khi hlua rau yus tej me coj pas tej me coj dab, khi hlua rau yus tej me duav. Mas lawv yeej ua neeb ua yaig kho thiab ua neeb ua yaig quas peb na. Ces kuv thiab kuv poj niam peb yeej caiv tau muaj li peb hnub tseem tseem, kuv yeej tsis tau mus nrog uas lawv pam tus tub Pob Tsuas ntawd li. Pob Tsuas tuag nrad los kuv yawg lawv yeej ua neeb kho peb pem tsev li. Ho nyob li ntawm tus yawg laus Neej Vuam no los nws yeej ntshai thiab, thaum paub tej teeb meem zoo li no lawm ces nws yeej ua ib thaj neeb kho kiag nws tsev neeg thiab. Nws yeej caiv tau peb hnub ib yam nkaus li kuv. Ces kuv thiab tus yawg laus Neej Vuam no wb yeej tsis tau mus nrog lawv pam tus tub Pob Tsuas li no na. Ces lawv muab tus tub Pob Tsuas no pam tau muaj li peb hnub, lawv muab coj mus zais tag ces kuv thiab tus yawg laus Neej Vuam wb mam li caiv tag, wb mam li tawm tau rau sab nraud ces thaum no ces cov laus lawv sawv daws los rau tej niam tej txiv sawv daws thiaj li nug nug ces wb yog ob tug laus na, wb yog ob tug laus, wb yog ob tug uas coj ob tug hluas peb mus yos hav zoov ua ke. Ces cov laus nug ces wb thiaj li tias, o, yeej tsis paub hais tias yog tej tsiaj ntawd li, hnub mus yos ces nkawd yeej mus tua tau ib tug maum kawv kawg. Thaum nkawd los txog ces nkawd yeej los tham tham hais tias zoo nkaus li yog tus liab tab sis mas nkawd tua ces thaum ntawd ces twb yuav tsaus ntuj lawm, pom zem zuag li ntawd xwb ces nkawd tua poob ua cas yog niag maum kawv. Thaum nkawd muab kwv nrad los no mas yeej hais tias ua cas niag uas maum kawv no mas sua sua nroj mas khuam hmab khuam ntoo. Mas tus tub Pob Tsuas yeej keev hais li ntawd rau wb thiab kawg tab sis mas kuj ras tsis txog hais tias tsam lam yog tej nyuag tsiaj nyaum los yog tej dab phem dab qus ntawd no ces tsis nco qab ceev faj es thiaj li raug qhov teeb meem li no lawm. Mas thaum no lawv cov uas yog cov hlob los yog cov niam cov txiv, tus yuav hais li cas rau wb los yeej muaj. Tej tug lawv kuj txhawj txhawj wb, lawv kuj hais lus zoo, muaj tej tug chim siab los yog hais tias npau taws lawv kuj cem wb thiab. Tab sis mas qhov no ces yeej yog yus yog tus laus yus coj cov hluas nrog yus mus, es ho mus poob rau tej nyuag xwm txheej zoo li no lawm, ces kawg lam uv. Yus ho tsis yog tus tuag ne, yus ho yog tus dim, ces lawv cem tas los yus twb tsis tuag ces kav liam, lam uv tsuav tsis tuag no xwb ces thiaj li uv, tus cem li cas los muaj na. Ces ua tom qab no ces o, kuv thiab kuv poj niam nrog rau peb tug hlob, peb thiaj los mus saib lub teb chaws uas yog nyob rau peb lub zos niaj hnub tam sim no. Los pom lub teb chaws no ces thiaj li nyiam, peb thiaj li khiav los mus nyob rau lub teb chaws no lawm. Tus yawm txiv uas nws muab txoj no tuaj ces nws kuj hais li ntawd. Es yog li no ib tsoom phooj ywg, xws li nyob rau txoj ntawm no ces tsuas yog muab tham thiab piav los mus tso tseg txij li no thiab xwb. Thaum kawg no kuj thov ua tsaug rau nej ib tsoom mloog sawv daws uas nej tseem pab txhawb nqa kuv dab neeg Hmoob thaum pib los mus txog ntua rau thaum xaus no thiab. Es kuv vam thiab cia siab hais tias thaum nej sawv daws mloog tag lawm los nej yuav tau txais ib qho niag kev lom zem nrog rau ib qho niag kev kawm kev paub me me nyob rau txoj no thiab. Es cia peb ho mam sib cog rov qab los mloog ua ke dua nyob rau lwm txoj tom ntej. Thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus.